11-чу маехь, тӀедогӀучу 11-чу маехь, нийсса 100 шо кхочуш, Батумехь дуьненан юкъара конференци яра дӀайоьдуш, цигахь декъашхой, Турци, германский пачхьалкхий, цара шайна дуьхьал ваха хаийна Закавказский къоман федераци яра иза, эрмалой, гуьржий, азербайджанцаш юкъахь йолуш федераци яра иза. Цаьрца цхьаьна кхидӀа шаьш беш болу болх муха хир бу, цаьрца маьрша куьг таӀадарий, оцу хӀуманна тӀехь шайн болх бан. Амма цигахь 11-чу маехь Стамбулера хьаеана йолу Къилбаседа Кавказехь, цу хьалха оцу Стамбулехь шайн болх бина, цигахь халифаца цхьаьна вовшах а кхетий, халифо шайн министр, тӀемаца волуш волу оцу министрга, цуьнга хаам бой, хӀокхеран гӀуллакх, Къилбаседа Кавказера баьхкина болу оцу тобанан куьйгалхо Ӏабдулмежид Чермоев волуш, тапа волу цунах, и хьалха волуш, церан гӀуллакх чекхдаккха дезар ду, хӀокхеран гӀуллакх массарел хьалха хила дезаш ду шуна олий, цо иштта хаам бой, хӀорш юха оцу конференци схьабахкар нисло, оцу дуьненан юкъара конференци. Шайн хӀорд кема а ло цара, Ӏедало шайн хӀорд кема а лой, мелла сиха дӀакхача дезаш ду шу цигахь, и йолучу дийнахь шу цигахь хила дезаш ду олий. Иштта Ӏабдулмежид Чермоеви, Баматти Хьайдар, Кантемир Алихан, кхиберш иштта масийтта стаг волуш, уьш и тоба оцу дийнахь, цигахь дуьхьалечу дийнахь цара хаам бо шаьш йозуш йоцучул Къилбаседа Кавказан пачхьалкх кхоьллина шаьш олий. ТӀаккха иза гуьржашна хууш дацара, гуьржашна, эрмалошна, азербайджанцашна хууш доцуш, цунах шайн цецбевлла, цхьана кепара декъашхой хила йиш ма яц, ван веана, цхьана схьа а веана, тхо хӀокху юкъа догӀуш ду шуна аларх ма ца тоьи. ТӀаккха, амма Истамбулера бина шайн хаам болуш волу конференцин куьйгалхочо иза магадо, цо тӀеоьцу, цо тӀеэцарца немцоша реза хуьлу, немцойн делегаци реза хуьлу, гуьржашка, эрмалошка, азербайджанцашка Хьайдар Баматас шайна хууш болу маттанца цо паргӀатта шаьш дан дезаш, дан гӀоьртинарг, дан дезаш дерг, дийр дерг массо а ма цаьрга вахьа а дуьллий, оха пачхьалкх кхолларх тхо цхьанний кепара шуна дуьхьал долуш кхоьллина пачхьалкх яц, таханлерчу дийнахь мелла шоьца вешалла дезаш, лулахоша лелош долу гергарло дезаш, иштта хьал ду тхоьгахь дерг. Цундела тхо дӀа ма таттахьара, тхо мелла шайна тӀеэца, вай цхьанний чекхдоккхур ду вай гӀуллакх олий, иштта и гуьржий, эрмалой, азербайджанцаш реза а бой, цара и конференцехь кхайкхадар нисдина ду. 11-чу май баттахь дуьненна массо а агентствош хаам бо, Парижехь, Берлинехь, арадолуш долу газеташкахь хаам бо, Къилбаседа Кавказехь пачхьалкх кхоьллина, и пачхьалкхан куьйгалхо Тапа Чермоев ву, цо куьг таӀийна, и кехат цо Батумехь гайтина олий. Иза коьртаниг цунна хаа дезаш дерг вай Къилбаседа Кавказехь бехаш болчу нахана, дукхахболчарна оцу пачхьалкхех гӀоьртина кӀезиг хӀума хаьа, хӀунда аьлча совет Ӏедал долчу хенахь кхин башха цу тӀехь болх ца байтина, иза Ӏама ца дайтина, историгахь вай тептарш хьаэцча, цхьанний кепара и пачхьалкх хьахош яц. Масала, церан энциклопеди хьаэцча, цу энциклопеди тӀехь массо а хӀума язйечу хенахь и Къилбаседа Кавказ пачхьалкх хьаха ца йо цара. Тапа Чермоев хьахаво цара, контрреволюционер варий, хӀара варий, важа олий иштта. Оцу хӀуманна тӀехь хьахабора, но пачхьалкх ю аьлла хьахош бацара. Но коьртаниг вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, оцу Кавказехь дуьххьалера пачхьалкх Къилбаседа Кавказ пачхьалкх ю. Вайчара кхоьллинчул тӀаьхьа, кхайкхинчул тӀаьхьа, 11-чу май баттахь вайчара кхайкхайо, 26-чу май баттахь иза туркошший, немцошший барт бо, цара олу, оцу кхаа къаьмниг, гуьржашкий, эрмалошкий, азербайджанашкий, аша хӀорамма шай-шай пачхьалкх хилча, шуна атта хир дара тхоьца цхьаьний болх бан, вай лелош долу хӀума дӀалело цхьа жима атта хир дара шуна юкъахь барт ца го шайна олий. 26-чу май баттахь гуьржаша кхайкхайо шайн пачхьалкх, ши кӀира даьллачул тӀаьхьа. Кхин ши де даьллачул тӀаьхьа азербайджанцаша, эрмалоша кхайкхайо шайн пачхьалкх. Цундела вайна хаа дезаш дерг, Къилбаседа Кавказехь пачхьалкх уггар хьалхалера пачхьалкх ю оцу вай Кавказехь. Къилбаседа Кавказехь хилла доцуш, массо а Кавказехь уггар хьалха кхайкхина вай ду. Цул тӀаьхьа, масийтта хан яьллачул тӀаьхьа бен кубанцаша кхайкхина шайн республика, кубанский казачий волуш болу, цара шайниг кхайкхайо. Иштта кхечара къаьмнаш, украин хуьлий, кхин ерг хуьлий, уьш вайл тӀаьхьа дина ду цара иза. Цу хан чохь эскар, туркойн эскарий, немцойн эскарий мелла чӀогӀа оцу хан чохь гӀазкхашна дуьхьал даьлла, гӀазкхий эша а оьшуш хӀума долу дела, цаьрца гергарло лелийча, цу тӀехь шайн аьтту бер бу аьлла, цаьрца лелош политика яра, дипломати яра Стамбулехь, Берлинехь. И дипломати царний уьш чекхбевлира, иштта май баттахь оцу немцоший Стамбулехь долу Ӏедало къобалйина ца Ӏаш, и пачхьалкх шаьш тӀе оьцу, шаьш цаьрца маьрша куьг таӀадо шаьш олий, иштта и хӀума до. И ши пачхьалкх йоцург вайца куьг таӀийна талламечу дийнахь долуш долу кехат Азербайджан пачхьалкха, цара вайца куьг таӀийна церан пачхьалкх, и кехат долуш ду архиваш чохь. Иштта ган ца гина, но хила дезаш, хӀунда аьлча оцу хан чохь цара шайн вовшах яздеш долу кехат чу юкъахь австро-венгерский олуш йолу пачхьалкх, цара шаьш реза хилар хоуьйтуш, цаьргара кехат хила дезаш ду. Болгари олуш, оцу хан чохь Германиций, Австро-Венгриций гергарло лелош хилла йолу Болгари пачхьалкх, цара къобалйина и пачхьалкх, иштта кхин масийтта пачхьалкх оцу хан чохь, ледара пачхьалкхаш яц уьш. 11-чу май баттахь иза вай кхайкхинчул тӀаьхьа Къилбаседа Кавказ куьйгалхоша дехар до немцойн посолла, Москвахь волу немцойн посолла Мирбах бохуш волу. Цуьнга дехар до цара, иштта тхан пачхьалкханий, оьрсийн пачхьалкхан, большевик пачхьалкхан юкъахь юкъарло леладахьара олий. Мирбах реза а хуьлий, Мирбахса и кехат гӀазкхашца Москвахь церан Ӏедална дӀало, Ӏедал церан реза а хуьлу, дуьххьал хьан хаийтинарг хӀун дара, иштта дика ду, тӀаккха шаьш цхьана кепара хьовсур ду шаьш, тӀеоьцур ду шаьш олий. Амма нийсса цхьа кӀира далий церан ойла хийцало, хийцалар бахьана хӀун дара, вай долччохь оцу хан чохь 18-гӀа шо ду вай дуьйцург, 18-гӀа шарахь вай долчу нохчийн махкахь, гӀалгӀайн махкахь, суьйлийн махкахь, гӀебартойн махкахь, хӀирийн махкахь цхьаллиг цхьа большевик вацара. Амма Сталин, Гикало, кхин долу и кхечу къомана вайна эца тӀебаьхкина, эца вай махка тӀебаьхкина, эца юкъахь вайца гергарлонаш леладо шаьш бохуш, лелаш болу, цара телеграммаш кхуьйхьуьйту: «ХӀан-хӀа, ша долу адам вайца ду, хӀан-хӀа, цхьанна кепара дӀахеца мегар дац, цхьанна кепара тӀеэца мегар дац, цхьа а Къилбаседа Кавказара пачхьалкх йозуш йоцу пачхьалкх ю баха вай гӀуллакх дац, уьш вай куьйга кӀелахь хила безаш бу, большевикаш чӀогӀа безаш бу уьш», олий. Амма суна юха ала лаьа, эцу хан чохь 18-гӀа шарахь цхьаллиг цхьа большевик вац вай долчохь. Билггал, бакъдерг аьлча, эцу хан чохь мила ву аьлча, мила ву ала хуур долуш, уьш бийца хуур долуш стаг вац. Масала, тӀаьхьочу хенан чохь совет Ӏедалца Асланбек Шерипов большевик ву, амма большевик хилла вац. Кхин верг хьаэцча, хӀара большевик вара аьлча, хьо цунна бухе хьажа волавелча, хьо цунна тӀаьхьакхиа волавелча, церан кехаташ цо яздинарг, цо лелийнарг, цо баьхнарг, хьо цунна тӀаьхьакхиа волавелча, цунна бух диллина кхечу кепара дара, амма иза эца тапийта ца хилчхьана, Чермоев ца хилчхьана, эца Ӏедал ца хилчхьана, цара, хӀан-хӀа, хӀара вайца ву олий, большевик ву хӀара олий, иштта и хӀума нисдора-кх цара цунах. ЦӀа хӀан-хӀа олуш ца хилла большевикаш. Тхуна латта деза, хӀай, хир ду дера латта. Тхуна тхайн дин деза, вай хир ду дера дин. ШариӀат деза, вай хир ду шайн малкъа шариӀат деза. Тхуна Ӏадаташ деза, вай хир ду, цхьа а Ӏадаташ гӀоьртина хӀума а дац. Тхуна хӀара еза, иза хир ю, важа хир ю, кхин ерг хир ю. Цкъаллиг цкъа кхин хӀан-хӀа ца олуш, и нах бакъволу, хӀара ду-кх хӀара Ӏедал вайн дийцарг, массо а вайн хӀаъ бохуш хилча, вайн кхин хӀун дан деза, вай хӀунда хуьттуш ду Чермоевна кхечарна тӀаьхьа олий, и большевикашна церан Ӏедалла ямартлоца пуьчаш боьттина, эш биттина, вай долччохь дӀахӀоьттина Ӏедал ду иза, ша ямартло хилар терра, нисса тӀаккха 3-4 шо даьллачул тӀаьхьа цара хазне санна дукха адам де дийна, хӀаллакдина, вуьйш верг вуьйш, веза виснарг Сибрех дӀахьажош, ши хӀаллакдеш, дукха къаьсттина деша хууш верг, Къуръан деша хууш волу стаг, кхин верг, иштта вай хьалха хилла долу йоза, Ӏарби элпашца хилла долу йоза хийцина цара, кхидерг хийцина, массо а хӀума цу динца дерг дӀадаккха гӀерташ, эцу хӀуманна тӀехь болх бина. Амма вайна тахана коьртаниг хаа дезаш дерг хӀун ду, 11-чу май баттахь 1918-чу шарахь цара кхайкхийна йолу пачхьалкх шаьш кхоьллина, иштта цхьана ден гуча а яьлла, дӀаяьлла пачхьалкх яц. Иза пачхьалкх кхаа шарахь, ша ма-хуьллу дӀахӀиттийна ю, амма царна дуьхьал даьлла долу эскар хаза ден санна доккха эскар хилла, и Деникин хуьлий, я большевик хуьлий уьш. Цундела кхин Дела аьлла царна, и Деникинца а ларалур бара уьш, хӀунда аьлча Деникин тӀаьхьахӀоьттина, масала, англичанаш бара. Таханлерчу дийнахь кӀезиг нахана хаьа церан конституци, хӀун аьлла конституци яра вай аьлла. Цара кхуллуш йолу пачхьалкх хӀун аьлла пачхьалкх яра вай кхуллуш ерг. Масала, шарӀ пачхьалкх яра иза, я демократический олуш йолу пачхьалкх яра иза, я кхечу кепара яра, конституци цхьа къастийна дара. Харжамаш, бакъо йолуш, зуда таг, масала, зуда харжамашкахьа бакъо елла Англехьа, 46-чу шарахь еллийта ма яц, цунна тӀаьхьо еллакх цара иза, вайл ткъе масийтта шо даьллачул тӀаьхьа елла ю. Иза Францехь хилла ду, кхечанхьа хилла ду, Америкехь хилла ду. Вайчара, вай боху, ну, Къилбаседа Кавказ, иза пачхьалкхо уггар хьалха еллийти аьлла, уггар хьалха хиллийти аьлла хӀумаш ду уьш. Вайна уьш ца хаьа. Церан шайн латтанца, шайн цхьа хӀума, шайн бакъонаш хилла цара лело гӀерташ. Армица, кхечуьнца, дукха хӀумаш ду церан. Амма и цхьа а хӀума вайна хууш дац, хӀунда аьлча совет Ӏедал долчу хенахь вайга иза ца дийцийтина, вайга иза Ӏама ца дайтина, тахана вай аьтто бу иза Ӏамо хаа, коьртаниг, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, иза пачхьалкх, цхьа синкъелатийначу санна ша хьаелла пачхьалкх яц иза. И пачхьалкх цуьнан зӀе догара истори дуьйна хьайогӀуш ю, шайх Мансур тӀе дуьйна хьайогӀуш ю иза. Шайх Мансур йийцина йолу маршо, Къилбаседа Кавказан йийцина йолу маршо, цуьнгахула до имам Шамил волчу хенахь, цул тӀаьхьа вай наибаш болуш, кхин верг волчу хенахь, масала, хьаоьцул вай, иза 18-чу шарахь цара динарг, дин зӀе ю иза. И хадо йиш яц вай, хадийча вай къоман истори ю вай хадош ерг, вай цуьнан бух бу вай бохош берг. И бух бохийча вайна кхана Ӏуьйранна кхета хала ду Ичкери мичара яьлла. Ичкери иза эцхьен дуьйна, иза Къилбаседа Кавказ пачхьалкха, цул хьалха хилла йолу Шамил имаматта, цул хьалха хилла йолу шайх Мансура хилла волчу хенахь, цара лелийна болу некъ бу цигара дуьйна и хьабеанарг. Цундела вайна и цхьа пачхьалкх кхоьллачу хенахь, кхолла арадевлча, цуьнан гӀуллакх ца хилча, иза цхьана тобанна дина хӀума ду аьлла, иштта лара дезаш дац иза, и тобанна хӀума дац иза, шайн до бухара дуьйна хьадогӀуш, историяра дуьйна хьадогӀуш, къоман лаам бу иза, къоманна шайн кхана хир долу де ду цара шайна тӀе мелла хьагӀертош дерг. Цундела вай 11-гӀа май баттахь и хир долу де, 100 шо кхаьчча эцу пачхьалкхана, но вайна хаа дезаш дерг, и пачхьалкх шаьш хилла пачхьалкх яц аьлла хаа дезаш ду вайна, и пачхьалкх вай историяхьа кхоьллина пачхьалкх ю иза. Вай историяхьа адам эцу пачхьалкх кхолла гӀерташ, цул хьалха хилларш дуьйцу вай, революцеш хилла, кхин массо а ма хьаэцчи, и пачхьалкх вайна цхьа бух болуш хилла пачхьалкх ю иза. Вай таханлерчу дийнахь кхана Ӏуьйранна юха пачхьалкх цхьа хӀума метта а деана, вай дӀахӀотточу хенахь, вай эцу хенахь хилларг, хӀан-хӀа, иштта дацара, тхуна ца до, хӀокхунна тӀера доладо аьлла, и дан йиш яц вай. Вай дуьйцуш долу хӀума таханлерчу дийнахьа имам шайх Мансуре хьалха дийца дезаш ду вай, амма шайх Мансур тӀе дуьйна вай дийца атта ду, хӀунда аьлча тахана кехаташ ду алсам. Эцу кехате хьажа йиш ю, эцу кехате деша йиш ю, хьан и кехата вахьа диллина гайта йиш ю, хьан и кехат санна хьуна атта ду тахана дийца. Цундела вай и зӀе хада ца еш тахана хьаян езаш ю-кх эцу хенахь дуьйна аьлла хета суна.